Hernán Solano es una empresa familiar dedicada al tema de carrocería, pintura y detallado automotriz. El tipo de trabajo que hacemos en Hernán Solano es todo lo relacionado a arreglos de colisión, a sacar el golpe. También tenemos técnica DEN, que es sacar golpes sin dañar pintura. Hacemos retoques puntuales de pintura de piezas completas, pues obviamente también pintura de carros completos, y hacemos procesos de restauración. Y adicional a ello, pues también tenemos el área de detallado, que se dedica al tema de embellecimiento y limpieza profunda de los vehículos, descontaminación de la pintura, aplicación de recubrimiento cerámico, limpieza de motor, todo lo relacionado para que el carro esté limpio, descontaminado y que se proteja la pintura. El valor agregado que dan las personas que trabajan en Hernán Solano es su experiencia. Son personas que conocen muy bien los procedimientos y tienen tal vez la característica más importante de todos, y es una calidad humana. Reciben muy bien las nuevas tecnologías, son dados a aprender y a aplicar los nuevos conocimientos y los nuevos desarrollos que van ejecutando las personas que fabrican los insumos para trabajar. En Hernán Solano pues tenemos las herramientas convencionales de trabajo, ¿sí? Lo que debería tener cada persona para poder ejecutar este trabajo. Pues tenemos spotter, tenemos un elevador, tenemos un buen compresor, una buena red de aire. En la parte de pintura tratamos de utilizar lo mejor, y pues por eso estamos aliados con SATA Colombia. Todas nuestras pinturas y nuestros insumos son de marca Glasurit, calidad alemana. También trabajamos en la parte del detailing de la mano con marcas como Sonax, Moda y Maguire, y junto con ellos es que hemos desarrollado cada uno de nuestros procesos para que los productos se utilicen de la manera correcta y se optimicen en cuanto a tiempo y efectividad en el proceso. Y para procesos especiales, como el tema de las restauraciones, contamos con un dispositivo rotisserie. Nos permite girar el carro 360 grados y nos permite trabajar zonas complicadas como los pisos y el techo en un ángulo que no va a dañar, ¿cierto?, la salud de nuestros técnicos, que pueden trabajar de forma cómoda, y adicional a eso que pueden percibir mejor los detalles que se deban reparar y que merezcan ser intervenidos. La importancia de la cabina de pintura en nuestro proceso es básicamente tener un espacio controlado que nos permita aislar todas las contaminaciones, ¿cierto?, tanto químicas como lo son las siliconas, como lo son productos que puedan llegar a afectar la calidad de la pintura. También nos permite filtrar el aire, entonces va a llegar sin polución, va a llegar sin tierra, sin polvo, que no se vaya a quedar eso encapsulado en la cabina. Y adicional a ello, la cabina cuenta con un sistema que calienta el aire en su interior, nos permite generar un secado más rápido y nos permite también que el proceso del secado de la pintura seque de la manera correcta, que es secar de adentro hacia afuera y que quede completamente rígido y cristalizado como debe quedar, y no de pronto que se genere un secado en falso, que de pronto a veces pasa que uno pinta un carro y pasa muchos meses y todavía le pones la uñita y se marca. Eso lo mitiga el proceso de cabina. Les habla Hernán Solano. Cuando necesiten reparación de su vehículo, la tonería, pintura y embellecimiento automotriz, bien lo puede traer a HS Hernán Solano.